Pamiarsa, rubi pinaka silih tunggil soroh permata sané akéh karuruh krama penggemar perhiasan. Ring kaluihan permata rubi, kauningin argannyané sida kantos panyatusan yuta rupiah. Permata rubi taler kasengguh batu merah delima, kantos mangkin rubi akéh karuruh kramané, sangkaning kaluihan tur kualitasnyané. Rubi rauh saking dura Indonesia sané taler kalokta pinaka raja permata, mawinan sinar sané nyénter saking tengah batuné. Panaut punika sané ngawinang argannyané mabina-binayan anut saking ukuran, warna, kajernihan tur kualitasnyané. Sawatara soroh rubi, sakadi rubi Madagaskar miwah rubi Burma populér pisan, argannyané taler ageng, ngawit saking panyatusan tali kantos panyatusan yuta rupiah. Kantos mangkin, rubi dados silih tunggil soroh permata sané akéh karuruh kramané antuk kadadosang perhiasan. Itu kan warnanya merah. Nah, darah merah ini dia juga sudah disematkan dalam dunia permata itu rubi sebagai rajanya permata. Jadi raja daripada permata itu adalah rubi. Mungkin karena warna merah yang menggoda dan sangat menarik begitu. Semakin merah dia semakin mahal harganya. Dengan kualitas kristal, ada star, clarity dan lain sebagainya. Paling murah. Kalau untuk rubi kita kalau di kelas pasar seperti ini yang terjangkau ya 50 ribuan per gram. Kalau yang sudah jadi cincin kisaran antara harga 200 sampai 1 juta. Tapi tidak menutup kemungkinan kalau barang-barang yang bagus seperti Birma yang sudah langka sampai ratusan juta. Rubi ketahnyané kaanggén dados bungkung, kalung, miwah gelang, sané pinaka lambang tresna, gegiras miwah keberuntungan. Suparyana, Bali TV.